Kuv yuav los tham txog ib zaj sab sij huam dab neeg pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem yom. Zaj no mas yog ib zaj txaus ntshai thiab muaj tseeb thiab os. Sawv daws yuav tau mloog zoo thiab, mloog los mloog ua kev kawm thiab na. Thaum ub nyob rau ib lub zos, ces txawm muaj ib co poj niam li tsib rau leej, nyiam nyiam hla teb chaws tuaj mus ua lag ua luam rau sab teb chaws Los Tsuas no, mus rau sab teb chaws Nyab Laj. Ces lawv tuaj mus ces tuaj mus hla ib ntu dej, tus ntu dej ntawd mas yog ntu dej Naj Mub na. Tej zaum txheej laus cov laus sawv daws yeej hnov hais tias Naj Mub yog tus dej nyob rau qhov twg yom. Hla tus dej Naj Mub ntawd, lub hav Naj Mub ntawd, ces thaum lawv tuaj hla tuaj txog ntua ntawm lub hav Naj Mub ntawd no ces yuav tsum tsaus ntuj txhua txhua zaus li. Ces nyob rau lub hav Naj Mub ntawd ces ntu ntawd ces lawv kuj muaj ib co mab sua nplog, lawv ua ib co liaj co teb nyob rau saum ntawd, lub hav ntawd. Ces tuaj mus ua lag ua luam lauj, tuaj pem Nplog tuaj los yeej tuaj txog ntawd ces yuav tsum pw ntawd ib hmos, kaj ntug mam li dhau ntawd mus rau sab Nyab Laj. Ho txawm los Nyab Laj los los yuav tsum los txog ntawd ces tsaus ntuj lawm, yuav tau pw ib hmos ntawm Nplog Pub Thawj cov teb ntawd, ces mam li hla dhau tuaj mus rau sab Nplog. Ces nyob rau xyoo ntawd ces txawm muaj tsib rau tus poj niam lawv tuaj mus ua lag luam na. Tuaj ces tuaj txog ntawd ces lawv tseem tuaj pw ntawm cov teb ntawd. Ces ub caij nyoog ntawd ces Nplog tab tom muab cov nplej ntaus tag, Nplog thiab Pub Thawj muab nplej thauj mus tsev, ev mus tsev tag lawm, es tshuav tej niag pawg quav nyab. Ces lawv tuaj txog ntawd ces tsaus ntuj lawm, ces lawv txawm tuaj pw ntawm cov niag quav nyab nplej ntawd. Ces pw rau leej ua ke, ces ib tug pog pw tom ntug ces tseem kauv ib daim pam liab na. Kauv ib daim pam ces thaum lawv tuaj pw mas yeej tsis muaj dab tsi li os, yeej yog ib thaj teb do dus xwb. Ces pw pw txog ib tag hmo, ces tseem hnov dhia zoo li ib tug nyuj dhia los mus vij voog pem luag teb los mus rau ntawm lawv ces teb ua nws pog es pw tom ntug ntawd daim, nqa hlo pog ntawd daim pam ces ploj ntais puag nram qab teb lawm lauj. Ces no qhov es dhia los mus no ces yog ib tug txiv tsov uas loj tshaj plaws li na, dhia los mus muab pog es tuaj tom ntug tab sis mas nws kauv daim pam ces tus tsov ntawd zuas zog tau daim pam ces tus tsov dhia kiag ploj ntais nram qab teb lawm. Ces tus tsov xav hais tias tau lawm no los mas, tab sis mas nws zuas tau daim pam sab saud xwb. Ces lawv sawv daws cia li pw tib co es tsis muaj pam vov li, pam ces tsov muab yaws hlo lawm. Ces hmo ntawd lawv ntshai heev li lauj. Ces lawv sawv los rauv taws ces nyob ib hmos kaj ntug, ces pab ntawd ces kuj cia li dhau lawm thiab. Ces nyob tom qab tuaj ces thiaj muaj ib pab txiv neej tuaj mus ua lag luam thiab. Ces tuaj txog ntawd, ces pab txiv neej ntawd ces kuj tsis pw hauv teb na, lawv kuj tuaj pais pw rau tom muaj ib tug me nyuam dej, ces lawv kuj tuaj mus rauv taws pw. Ces muaj ib tug tsab ntoos loj nyob kiag rau ntawm qab ke lawm, ces lawv rauv taws pw kiag ntawm qaum ke. Ces lawv kuj tau tuaj pais, ua li tej laus hais, fiv tus tsab ntoos ntawd pov hwm pov yawm tag nrho lawv tsib rau leej txiv neej yawg no. Ces lawv tuaj fiv ntawd tag ces lawv pw lauj. Lawv nyuam qhuav pw txog ntua li 9 moos 10 moos ntawd xwb os, ces los lawm ntag lauj. Nyob rau ntawm tus nyuam dej ntawd mas nws do do xwb na, nws muaj cov niag nroj kua txob qus uas txij nkaus li, txij nkaus tib neeg, taug tus me nyuam dej ntawd rau pem rau nrad xwb. Ces tsis paub hais, dhia cuag nkaus ib tug aub dhia es caum es ib co tsiaj ncig lawv mas ri ruag ri ruag ri ruag ri ruag pem dua tid, ri ruag ri ruag ri ruag tid dua nrad, ri ruag ri ruag ri ruag nram dua tod xwb ces txhia tus me ces tig nraub qaum los sib npuab, yeej tsis tau luag yuav hais ib lo lus li, tsij taws tas zaj tas zog rau hauv qhov cub ho tig nraub qaum sib npuab. Ces ua ib hmo ces tus txawj fiv yeem los fiv, tus txawj fiv niam fiv txiv los fiv, fiv tswv teb tswv chaw los fiv li lawm thaum ntawd. Ces ua tsis tau li lauj, tsis tau luag li lauj, pw tsis tau li lawm. Txog ntua 12 moos ib tag hmo, ces lawv tau txiav txim siab tawm ntawm lub hav zoov ntawd, yoj tw taws xwb na, tsis muaj teeb li, tuaj mus ua lag ua luam los yeej tsis muaj ib lub teeb li thiab, ces npav yoj tw taws txheej los. Ces yoj tw taws ces dhia qhov ntawd los pais ces los los mus pom kev dawb vog ces los tig nkaus rau Hmoob ib lub zos nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Ces pab ntawd ces kuj los dhau li ntawd lawm. Ces nyob nyob tom qab thiaj li muaj ob txiv tub rov qab tuaj mus ua lag ua luam dua. Ces ob txiv tub ntawd ces nws yeej paub hais tias tuaj mus ces yuav tsum tsaus ntuj rau ntu ntawd xwb. Ces ob txiv tub ntawd thiaj li tau npaj ib rab phom na. Npaj ib rab phom ces hmo ntawd ob txiv tub ntawd tuaj txog qhov ntawd ces tseem tsaus ntuj. Tsaus ntuj lawm ces ob txiv tub thiaj li tau pw. Ob txiv tub ntawd mas tawv heev li os, nws tuaj pw kiag ntawm ntug hav zoov ntawd thiab, nws tsis pw Nplog cov teb lawm, mus dhau Nplog cov teb rau tom hav zoov, nws mam mus pw tom tus me nyuam dej qhov qub uas thaum es tsib rau leej txiv neej yawg tuaj mus pw thiab. Ces ob tug tuaj pw, ces pw txog ib tag hmo 11 moos ntawd xwb ces los ua thiab lauj. Los ua ces tsis paub hais li lauj. Nkawd ua lub tsev pheeb suab ces zaum hauv nkawd lub tsev pheeb suab ces w av ces nrov zuag nrov zuag saum qaum tsev ho ua mas plaub hau mas xob vog xob vog xob vog luaj nkaus li tog phawv xwb ces tus tub ces tsaug zog kus, tus txiv ces tua rawv rab phom 15 teg ces zaum rawv zov. Ces ua ces tej zaum dab tsov lawv, tus tsov no mas tej zaum nws muaj poj ntxoog na, muaj poj ntxoog nrog ces nws kuj paub tias nkawd muaj khoom tawv thiab ces kuj tsis kav tawm li thiab, tsuas yog tias hem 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 ntawd ib hmos kaj ntug ces tus ob txiv tub ntawd leej txiv tias, Me tub na, hnub no mas wb yuav tau khawb ib lub qhov. Lub qhov no mas kom txaus nkaus li wb ua ntsais nkag lawm hauv xwb. Mas koj ua tub, kuv yog txiv kuv hais li cas koj yuav tau nrog kuv ua li ntawd na. Sib tham tag, ob txiv tub tseem khawb ib lub qhov. Khawb lub qhov haum nkaus yuav ua ntsais nkag rau hauv, mas lub qhov ntawd khawb ntseg ntseg na, khawb tau tseem siab tshaj taub hau. Ces thaum nkawd khawb tau lub qhov ntawd rau hauv, nkawd nkag rau hauv ces nkawd txiav tau ob yav ntoo coj los teem, mas nkawd teem kom tias muaj tsiaj dab tsi dhia tuaj los kom nws khuam saum no xwb nws nqis tsis tau li, ces nkawd nyob hauv no. Ces ob tug khawb tau ib tav su ces tau lub qhov lauj, ces ob tug nqis mus rau hauv. Ces mus rau hauv ces tsaus ntuj zuag, hnub qaij nroos na, tsis tau tsaus ntuj, hnub qaij nroos puag tim npoo roob. Ces tus phub thaub ntawd nyooj kiag ntawd no ntawd na. peb zag tag nrho xwb, ces hnov kiag tus txiv tsov ntawd ua ntag. Tus txiv tsov ua ploj loog, Mau, mau, mau no ntag, quaj muaj maus muaj maus muaj maus puag tim roob ploj loog. Ib pliag zoj nkawd rov qab ua kiag peb suab nyooj lawv, av deeg daws hauv qhov hauv tuaj xwb. Cas tam sim ua kiag peb suab los ze zus lawm thiab ntag lauj. Tom ua kiag peb suab nrov meej zog ze zog ntag. Nyob nyob pliag hnub twb yuav luag poob qho ntag na. Hauv hav zoov ces yeej pom kev tsis tshua meej pes tsawg lawm. Ces ob tug txiv tub rov qab, leej txiv rov qab nyooj kiag peb suab muaj muaj ceem tag nrho. Cas txawm siv teb ntua ze ze ntawm nkawd ntag. Tib pliag zoj ua suab ntawd ntsiag zog xwb, nrov vwg toog saum lub qhov nkawd nyob ntawd ntag zaum. Txooj tib tug mas qhov muag mas luaj nkaus khob saud los, ces loo tes saud tuaj lawm ntag lauj. Ces yawg Thaub nkawd pw hauv lub qhov ces tib zaj 15 teg rau ces nrov ruag sab tod av nrov voog rau nkawd xwb. Ces hmo ntawd ib hmo nkawd tsis tawm li na. Dim quav dim zis los tso hauv lub qhov hauv kiag li xwb, tsis tawm nraum no li. Ces nkawd nyob hauv ces hnov ces sab nraum no ces cuag nkaus li muaj ib tug neeg es tuag siav tu es quaj ntsuag qees tab sis mas hnov lub suab mas tsis meej, hnov lub suab ploj loog. Ces ua vij vwj vij vwj vij vwj vij vwj quaj ib yam cov poj niam quaj, quaj vij vwj vij vwj vij vwj ib hmos, pom qaib qua thawj tsig 4 moos kaj ntug es suab kab suab noog quaj ntsuag qees. Ces ntsiag to, tsis hnov dab tsi ntab ntws, hnov suab kab suab noog xwb. Nkawd nyob nyob twb 8 9 moos ua duab tshav ntuj twb tuaj ziab tej ntawd tag. Ces leej txiv mam maj mam tawm hauv lub qhov los tuaj saum no, nuam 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 ntsia rau puag nram tus me nyuam dej ntws ntws rau puag nram kwj ha nrad, pom tib pees daj li. Ces leej txiv mam kom tus tub tawm. Ces tus tub tawm los ces leej txiv nkawd ob leeg maj mam nkag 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 mus ze zog ntsia tseeb tseeb, qoob xwm lawm ntag lauj. Qhov nram no ces yog li lawm. Rov qab xa kiag ib zag 15 teg peb lub rau tag nrho, tsis ua zog li. Ob txiv tub mam li nqis mus xauj, tuag tug txiv tsov mas loj tsis loj li lauj. Tej tib tug mas daj txaij liab ploog xwb, tsov nplooj suab tsov nyuj laug uas loj loj ntag na, luaj nkaus cov ncaim nees ntag na. Ces ob txiv tub mam li muab luas, ces muab cov pob txha ntawd luas tag coj los mus muag tau ib zaug nyiaj zaum ntawd. Ces nyob rau lub hav zoov hav tsuag ntawd ces tam sim no sawv daws tuaj mus ces kuj tsis muaj dab tsi lawm na. Tuaj mus txawm yuav tuaj mus pw rau lub hav ntawd los yeej tsis muaj dab tsi hem lawm. Ho txawm tuaj sab Nyab Laj tuaj txog ntawd los yeej tsis muaj dab tsi ua suab sab lawm. Ces zaj dab neeg no nws kuj yog los tias los tag rau qhov no.